facciamo un jumpscare. Ah, rincesso. Lo abbiamo, lo schiavizziamo. Ma c'è solo... Ma com'è? Oh, bello. Già passati 20 minuti. ricordi anche la morosa di me? Mezzo basso, la morosa fa Palla. Palla. Un mezo. Un mezo. Questo è per te. Dai. Stiamo lasciando la Danimarca, ne arriva. Se sta nel contesto. Si prova a fare gol, si prova, dai. Vai, Gabri! Orlando. Orlando.